Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 12 ciq kèní 16 ciq høq táshì nø pvlacè nv̀nggùn lushìlv́m wàí. Koqcv́n 12 pè svng rvcv̀ngò we. Wenila taq Yesu nø júrøtlv́m rvt mvròl tiqyv́ng svng rvlv̀ngá mì nø pòyaq chvpgá vjúrøtnòe. Nv̀mgá daqì dvgvp ang koqcv́nrì svng angí go vtnà nø angmaq dvhø̀ kèní 12 pè rvcv̀ngò dá ngí wepè la svng nø dvzv́r wa bø̀ng tǿòe. We 12 pè nø angí Piter wa tǿvpmà pè Simon nvng angnv̄m pè Andru, Yakuò Yohan nvng Pilipmò Bartolemi, Matiò Toma nvng Alpiu, angcè pè Yaku, zelot lv́nshì we nøtlø̀m pè Simon nvng Yaku angcè Yaku nvng vkàngpè svng nv̄mv́mlv́m pè Iskarut vsvng Yuda gø íe wae. Mòngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.